Pangoca' sanèka. Eppa' bân marè èntarè, yâ la. Enjâ' ko' kita èntarè. Tarè ra, ko' lebur mon andi' binè nga' jârèya, yâ. Tako' apa? Ko' ghi' entar ka eppa'. Anu apa, yâ? Ko' tako' ghering. Iyâ la biyasa nyamana rèng towa la ghering. Adhu, do, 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 do. Adhu, do, do. Pas dhi-budhina eppa'na pas dâteng. Bapa' dâteng. Wut, wut. Pèssè jiyâ marèn. Pèssè jiyâ marèn. Dâ' polè mon eppa' jiyâ, pèssè mon, adhu, ya Allah. Mandhâr ta' sanèka, sampèyan. Dhâr ta' sanèka. Sè sanèka dhâr ambuwâ. Malar moghâ sampèyan dhâr marèna, pas marè dhâri pangajiân, aobâ, wah. Aobâ, wah, insyaallah. Laèn potongan, pon. Aobâ. Tao jâ' apa sè aobâ? Apa aobâ kalambhi? Dingngaghi. Napa? Becca. Yâ, arapa, yu, makè becca? Masa' ghulâ sè mabecca kènè', yâ? Dulam. Muslimatan kana' pahangko' sè kabâr.